No tere, tere! Kuidas läheb? Me jalutame praegu Lottemaa poole. Ei, mine me Lottemaale või? Kussimaa! Me otsi edasi, siis tuleb Lottemaa. Lähme! Jaa! Mul on ikka ärevus sees, nii lahe on siin. Tahan sinna torni minna esimesena. Aga kes siin on? Tšau, Bruno! Ai, nüüd algab meie kõrge pikrännak. Sinna otsa. Siin otsa. Natuke õudne on ka. Tunnen, et ta kõigub. Kogu aeg kõigub. Päriselt võime kujutan ette endale. Kõigub, kõigub. See meil on künk otsas ka ja siis on kõigub. Sofia leidis siit siukse väikse majakese puude vahelt. Lähme koputame või? Lähme. Siin elab kärbes Jaak. Kärbes Jaak elab siin. Kopis on kärbes Jaagu maja. Teeme kop, kop, kop. Kop, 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 kop. Kärbes Jaak on kodus. Ei ole kodus. Ta ei ole kodus. See on kodus või? No tule vaata. Lotte maja. Läks läks lahti, lähme sisse. Lotte maja. Siin elavad Lotte, tema ema Anna ja isa Oskar. Vau. See on sees küla. Jaa, tuled on sees. Lottel oli nii palju külalisi praegu. Me lähme hoopis kontserdile. Kuuled? Kuuled? Ütle, mis sa sööd? Ei ütle. Tüdrukutel on lõunapaus. Pannkook, kohupiima ja piparkoogipuruga. Njem, njem, njem. Issi, kas sa tead, kuhu Lotte läks? Tean. Ta läks sinna staadionile maailma rekordit tegema. Ongi väga pitu. Läheb sa lähe sisse. Mul silmis põles lapsest peale. Läks sisse. Läks sisse. Jää. No nüüd meil on sihtmärgiks sinine maja siin. Ei, see on kuur. Sinine kuur. Siin leiutab Lotte isa Oskar. Lotte isa Oskar leiutab siin sees. Lähme vaatame või? Kap, kap, kap! Vau! Ahaa, et sul on ilus kombinatsioon ja kaelad küll ja sinust leiutab sinna
saabast alla, et siis ei lähe säärikud üles. See on väga okei. Ja. Ega meil ei õnnestu väga kuskil mõjal käia, sest Sofit jäi ikkagi selle otte maja kummitama. Ja me lähme nüüd, Otele küll. Lähme mõõta, ütleme tere. Ütle aitäh ka, Sofi. Ja Erve, hea kistub seal. Kuulge, kukkus. Kukkus olla. Kukkus maha. Läks peitu. Üle peitu. Ümber maailma reisile. Ma võtta istet. Ütle issile, et tule juhtima. Kas sinul tuleb ära vähe? Ma vaatan, et sinul kindlasti on siin suur lukad mingisugune sõna. Julia haisvad sokid, ütleb tema. Ossa pois! Ära, peetud paiko! Kuivanud paiko! Sõna sul siin on. See on hallitus juust. Kuidas, jah? Ja kolmas kord ka! Kraasi kellega, jah? Ma tulen! Mine vaata lapsed üle ja kuulge suur aitäh teile, et te tulite leiutajate küla teatrisse. Loodetavasti teil oli väga tore päev ja teil on väga ilus kodutee ja me näeme üksteist juba jälle varsti. Ciao, blau teile kõigile! Graasi, et te tulite! Graasi! Kell on nüüd 4 saanud ja me peame hakkama koju minema, sest Otte ma pannakse kinni. Sofi natuke kurub. Me arvestasime nii, et meil on 3 tundi siin aega, aga see on ilmselgelt liiga väike aeg. Siin on nii palju tegemist. No siis on küll väga hästi. Siis suvel näeme, eks sa tuled mulle suvel ka külla. Algo, patsu! Tšau! Tšau, Lotte ema! Tšau, Lotte ema! Nii, jõudsime kohele!